Amis du soir, bonsoir. Si vous aimez mon contenu, n'hésitez pas à aimer la vidéo, à laisser un commentaire et à vous abonner à ma chaîne. Merci d'avance pour votre soutien immense. Amis du soir, bonsoir. Je vais commencer ma vidéo avec une petite séance de relaxation. Installez-vous confortablement dans un endroit calme et paisible où vous ne serez pas dérangé. Allongez-vous, fermez les yeux et commencez à respirer lentement et profondément. Prenez quelques instants pour vous concentrer sur votre respiration. Inspirez profondément et expirez lentement. Sentez l'air frais entrer dans vos poumons et l'air chaud sortir de votre bouche. Maintenant, visualisez que vous êtes sur une plage déserte. Sentez la chaleur du soleil sur votre peau et le sable chaud sous vos pieds. Écoutez les sons des vagues qui viennent doucement s'échouer sur le rivage. Sentez-vous détendu et en paix. Laissez toutes vos tensions, vos soucis et vos préoccupations s'évanouir au fil de la marée. Maintenant, visualisez une lumière blanche et chaude qui vous entoure tout doucement. Cette lumière vous enveloppe dans un cocon de paix et de sérénité. Sentez cette lumière vous réchauffer et vous réconforter. Sentez maintenant votre corps se relâcher de la tête aux pieds. Relâchez toutes les tensions, les douleurs et les préoccupations. Imaginez-vous flotter dans un océan de calme et de tranquillité. Sentez la paix intérieure qui vous envahit. Laissez-la vous réconforter et vous guider vers un état de relaxation profonde. Prenez quelques instants pour vous concentrer sur votre respiration à nouveau. Inspirez profondément et expirez lentement. Sentez-vous calme et paisible. Maintenant, imaginez que vous êtes en train de flotter sur un nuage doux et moelleux. Ce nuage vous soutient et vous transporte doucement vers un état de relaxation profonde. Sentez-vous enveloppé d'une sensation de bien-être et de tranquillité. Profitez de cette détente et de ce silence intérieur. Maintenant, visualisez que vous êtes dans une forêt calme et paisible. Les arbres sont grands et majestueux.
Les feuilles bruissent doucement dans le vent. Écoutez les sons de la nature qui vous entoure. Sentez-vous en harmonie avec la nature qui vous entoure. Sentez la paix et la sérénité qui vous enveloppent. Maintenant, prenez quelques instants pour vous concentrer à nouveau sur votre respiration. Inspirez profondément et expirez lentement. Sentez-vous calme, détendu et en paix. Restez dans cet état de relaxation profonde afin de dormir paisiblement et longtemps. Ce soir, je vais vous raconter l'histoire du voyage de la souris bleue. Une histoire écrite par Kate Atkinson. Au temps où les grandes prairies vibraient sous les sabots de milliers de bisons, un petit peuple de souris vivait dans une clairière odorante. L'été à l'abri des grandes ombelles de carottes sauvages et l'hiver dans de chaudes galeries protégées du froid par une épaisse couche de neige. Les souris se réunissaient le soir pour couiner doucement en chœur. La journée, elles travaillaient efficacement à ramener graines, pignes et cosses boursouflées. Elles s'aimaient aussi, quand la saison le voulait, et élevaient leurs petits avec des gestes ancestraux ponctués de quelque tendresse. L'une d'entre eux, la souris bleue, était née un jour de printemps dans l'herbe tendre. Éduquée patiemment par ses aînés, elle savait, aujourd'hui, danser avec ses compagnes et mesurer son pas dans les sentiers. Un matin, alors qu'elle fouinait dans la corolle d'un pissenlit, ses oreilles se dressèrent. Mêlée au sifflement de la brise, une rumeur se logea au fond de sa poitrine et ne la quitta plus. Elle l'entendait imperceptiblement, comme parfois le battement de son cœur, le soir avant de s'endormir. Entends-tu ce bruit bizarre ? Demanda-t-elle à l'une de ses sœurs. Mais cette dernière, trop occupée, ne lui répondit pas. Dis-moi, entends-tu comme moi ce bruit, tout là-bas, vers la lisière ? C'est le bruit de cette racine qui croque sous ma dent, objecta, moqueuse, une seconde souris. La troisième lui dit qu'elle était folle, qu'il n'y avait aucun bruit dans la clairière et qu'elle ferait mieux de s'occuper de ses affaires de souris. Elle décida alors d'oublier cette mélodie. Son museau fouilla la terre chaude et elle remplit 3 paniers tressés de graines d'odus.
Dans une hutte d'herbe, elle trouva quelques-unes de ses sœurs pour préparer le repas. Sous les pattes agiles, les enveloppes de graines craquaient et les langues allaient de bon train. C'est en profitant d'un rayon de soleil, échappé à la chaleur du midi, que discrètement, la musique rattrapa la souris bleue. À l'heure de la sieste, alors que toutes ses sœurs étaient calfeutrées dans leur sommeil, elle s'aventura, seule, jusqu'à la lisière de la forêt. S'enroulant autour des vieux arbres, se faufilant entre les troncs, un cortège de notes émergeait des profondeurs du bois. D'où venez-vous? Qui vous chante ainsi? S'exclama-t-elle en bondissant de l'une à l'autre. Puis elle s'arrêta. Devant elle se tenait un lièvre aux yeux vifs et brillants comme deux étoiles. Pourquoi veux-tu le savoir, petite? Pour prouver à mes sœurs que je ne suis pas folle et comprendre ce qui me remplit le cœur, balbutia-t-elle. Alors viens et suis-moi. En faisant volte-face, le lièvre s'élança vers l'obscurité de la forêt. La souris bleue hésita. Une note caressa son oreille et elle se retrouva trottant derrière son guide. Une humidité froide radissait ses poils. Du sol spongieux montait la senteur de l'humus et des champignons. Quand l'herbe remplaça la mousse sous les pattes roses de la souris, le lièvre, d'un bond, disparut. Les arbres s'espacèrent et Souris Bleue continua son chemin. En débouchant à l'orée de la forêt, elle reçut la réponse à sa question. Au fond d'un petit vallon verdoyant se déroulait un long ruban bleu, duquel naissait ce chant qui l'avait mise en marche. Des notes cascadaient hautes et claires, d'autres, sourdes et profondes, roulaient jusqu'à elle. Médusée, elle descendit sur la rive et s'installa sous un iris jaune. « Bienvenue à toi, petite sœur », croissa une grenouille. « Oh, qui es-tu ? » ?»« Je suis la gardienne de la rivière. Tu habites le plus bel endroit au monde. C'est vrai, ma rivière est belle, mais les montagnes sacrées, là où jouit sa source, sont infiniment plus belles. Montre-les-moi. La grenouille éclata de rire. Pour les apercevoir, tu devras sauter plus haut que le plus haut de tous ces arbres. J'y parviendrai, apprends-moi. Le soleil se coucha, la lune se leva et traversa les quartiers du ciel. À l'aube, sous l'éclat de la dernière étoile, après toute une nuit d'intense préparation, la souris bleue comprit qu'elle était prête.
Un rayon d'or frappa les montagnes sacrées. Elle sauta, encouragée par la grenouille. Une force sans nom la projeta dans l'air. Elle monta, monta, au-delà des brumes, au-delà des cimes bruissantes de la forêt. Les montagnes étaient là, majestueuses et immobiles. Fugace vision, un instant plus tard, Souris Bleue retombait dans le courant de la rivière. Elle suffoquait. Le poids de sa fourrure mouillée l'entraînait vers les profondeurs. Affolée, elle se débattait pour maintenir sa tête hors de l'eau. Elle eut la vie sauve grâce à un roseau auquel elle s'agrippa et qu'elle utilisa pour rejoindre la terre ferme. Pourquoi tu m'as fait ça? J'ai failli mourir. Tu savais que je retomberais dans la rivière Grenouille. Regarde, tu es saine et sauve. Ne laisse pas la peur t'emporter et la colère te noyer. Qu'as-tu vu là-haut? La souris s'apaisa. J'ai vu les montagnes sacrées, bleues, elles sont bleues comme moi. Oui, dit la grenouille. Aujourd'hui, je te nomme celle qui saute. Va et n'oublie pas ta vision. Je n'oublierai pas et je pars. Je suis très impatiente de partager avec mes sœurs cette découverte que je te dois. Dans la clairière aux souris, les petits animaux prenaient le repos vespéral. La souris bleue arriva, bondissante, une flamme claire dans le regard. Sœurs, mes sœurs, écoutez-moi. L'aventure que je viens de vivre était si étrange. La musique, je sais, l'eau est sa mère et la grenouille sa gardienne. Écoutez-moi, écoutez-moi. Tout doucement, les souris se rapprochèrent l'une de l'autre en se lançant des regards étonnés. Cette créature qui cabriolait par-dessus les herbes sèches en tenant des propos incohérents, était-ce bien la souris bleue? Ses yeux brillaient d'une drôle de lueur et elle avait un comportement si bizarre. Elle était sûrement dangereuse. Oui, c'était cela. Elle était folle. Et si c'était contagieux? La pauvre petite souris eut beau parler, s'expliquer, seul le vent l'écoutait. Elle était maintenue à l'écart. Chacun la fuyait. Peu à peu, elle dut s'y résoudre. Ses sœurs ne l'accueilleraient plus. Une nuit, silencieusement, elle quitta le monde des souris. Si plate, si large, si sèche, la plaine. À présent, une étendue jaune séparait la souris bleue des montagnes qui fermaient l'horizon. Comment ferait-elle pour traverser, pour rejoindre, comme elle se l'était promis, cette fabuleuse chaîne? Gorgée de courage,
elle plongea dans l'immensité de la plaine. Elle courait droit devant elle, sans réfléchir, déterminée, les oreilles aplaties sur sa nuque, lorsqu'elle buta dans une masse brune et laineuse que les hautes herbes avaient dissimulée à sa vue. Un bison. Une bête aux poils ternes et mités, couchée sur le flanc, haletant et sans force. Son front était surmonté de robustes cornes noires et un voile nacré sur ses yeux cachait son regard. Le cœur de la souris s'émut de pitié. Pauvre bison, comme te voilà fait, tu as l'air si malade. De quoi aurais-tu besoin pour te remettre? Je suis aveugle, je ne peux m'orienter. Un long jeûne m'a affaibli et mon voyage s'arrête ici. Je vais bientôt mourir. À toi donc je dirai le remède. Seul l'œil d'une souris pourrait me rendre la vie. L'émotion la noie. Oh non, pas ça. Donner un de mes yeux, devenir borgne. Ventre à terre, la souris s'enfuit, puis s'arrêta. Et pourquoi pas? J'aurai toujours mon deuxième œil. Elle revint sur ses pas. Elle n'était qu'à quelques mètres de l'animal gémissant, quand son œil droit, quittant son orbite, alla se ficher instantanément dans celle du bison. Le maître de la plaine se leva, ayant retrouvé toute sa force et sa beauté. Souris, tu m'as sauvé la vie. Où tes pas vont-ils se diriger maintenant? Vers les montagnes de l'horizon. C'est bien loin, grimpe sur mon dos, je galoperai pour toi jusqu'à leurs pieds. La petite souris se nicha dans le cou du bison, là où les poils sont si doux, et la grosse bête s'élança. À travers la plaine, une nuée s'éleva sous le galop fracassant du bison. Grisée par la vitesse et le vent, Souris bleue, folle de joie, s'agrippait de toutes ses forces à la toison de son vigoureux guide. Plus vite, plus vite! Et le bison filait. Même les étoiles, marraines du sommeil, ne l'arrêtèrent pas. La souris perdut notion du temps. Une aube se levait lorsque le silence l'éveilla. Le bison, fourbu, était agenouillé. Nous voici, mon ami. Étourdie, la souris contempla le plan vertigineux de la plus haute des montagnes bleues qui se dressait devant eux. Ici s'arrête mon domaine. Je dois te quitter, petite souris. Bison, mon ami, je n'ai plus qu'un seul œil et ces montagnes sont si hautes. Comment faire pour arriver jusqu'au sommet qui cache la source de la rivière? Cultive en toi le profond désir de cette réponse. Adieu. Et bientôt, le bison n'était plus que roulement de sabots et point brun à l'horizon. Celle qui saute se remit courageusement en route. La roche était coupante et dure à ses pattes fragiles. La pente raide la laissait essouffler.
la beauté d'une fleur d'argent, le ciselé délicat d'une feuille, capté par son œil unique, la remplissait d'espoir. Elle ne s'arrêta qu'au crépuscule, lorsqu'elle entra dans l'ombre d'une grande silhouette grise. Un loup était devant elle, immobile. Elle resta pétrifiée. « J'ai peur », finit-elle par dire dans un souffle. La silhouette du loup s'assombrit, mais il ne broncha pas. Elle reprit. « Je suis celle qui saute, et j'aimerais ardemment rejoindre la source de la rivière. Me laisseras-tu poursuivre ma quête ? Ne crains rien pour moi. Je suis ici pour mourir et je ne t'attendais plus. » La souris fut interloquée. Le loup l'avait donc attendu ? Oui, bien sûr, puisque seul l'œil d'une souris pourrait me redonner vigueur et santé. Une sorte de grande douceur triste envahit le cœur et le corps de celle qui saute. Assise sur ses pattes arrière, elle ne bougeait plus. Son œil coula sans bruit dans sa main, et la nuit devint son univers. Elle était aveugle. Elle trembla, puis comme au ralenti, elle lança son œil en direction de ce loup qu'elle ne voyait plus. Mon territoire va jusqu'au grand lac tout en haut des montagnes. La voix du loup claire et chaleureuse vibrait d'une énergie retrouvée. Viens, souris bleue, je te conduirai jusque-là, je serai tes yeux et ton pas. Tout en parlant, le loup s'était approché de sa bienfaitrice. Avec délicatesse, il la saisit entre ses crocs et s'éloigna. D'escarpement en ravin, d'éboulis crissant en sentier à peine marqué, il avançait. Le cri aigu d'un oiseau, un caillou qui roule, le grondement d'un orage lointain ricochait de paroi en paroi. L'écho d'une mystérieuse vie nocturne accompagnait leur voyage. Dans la chaleur moite de la gueule du loup, la souris aveugle s'était détendue. Elle sentait le balancement de la course. La froideur de l'air fripait son museau si elle le dardait hors de son abri. Ses yeux étaient grands ouverts, mais la lune avait beau se refléter en mille éclats sur le cristal des rochers, aucune lueur ne perçait plus la nuit de celle qui saute. De sa foulée tranquille, le loup les avait amenés au bord du grand lac. Il déposa la souris sur une pierre plate, réchauffée par toute une matinée de soleil. Elle reconnut immédiatement le chant qu'elle avait entendu. Un après-midi, aujourd'hui si lointain dans sa clairière natale. Les notes joyeuses et rafraîchissantes jaillissaient de la source sacrée, dévalant les abîmes de la montagne. Cette nuit, j'étais ton pas, souris bleue. Maintenant, écoute mes yeux. Pour elle, le loup raconta le lac et la magie de ses vers profonds, la fougue et la transparence de la source, les galets tous de douceur arrondie qui se laissaient façonner par les vagues au cours des millénaires. Il dit les pics griffant le ciel, qui formaient une sentinelle sur la rive nord du lac. En bas, la plaine jaune s'étendait vers le sud,
traversée d'un lacet miroitant. Celle qui saute réalisa alors tout le chemin qu'elle avait parcouru. Puis le loup se tut. Bien avant qu'il se remette à parler, la souris avait deviné son message. Ici s'arrête mon chemin, ma sœur. Je dois te quitter. Loup, mon ami, je n'y vois plus et l'aigle plane à la recherche de nourriture. Comment pourrais-je lui échapper? Consens et tu connaîtras la liberté de ta conscience. Adieu. Plaquée sur la pierre chaude, la souris sans yeux entendit le battement des grandes ailes qui s'appuyaient sur l'air. L'aigle royal, sa peur enfla, monta dans son ventre, envahit sa gorge et explosa dans sa nuque. Puis, plus rien. Tout peut arriver et tout est bien. Quand l'aigle la saisit entre ses serres, elle s'évanouit. Un éclair fendit les ténèbres. La lumière mangea l'obscurité tout entière. Le bleu, le jaune et le rouge, projetés de l'infini, se percutèrent pour exploser en une pluie scintillante de couleurs. L'air tourbillonnait dans un courant qui passa d'un froid mortel à la chaleur réconfortante de la vie. Je vois de nouveau. Oui, celle qui saute, tu vois. Et maintenant, saute. Saute comme je te l'ai appris. C'était la voix de la grenouille. La souris n'y comprenait plus rien, mais avec une force venue du plus profond d'elle-même, elle s'élança. Elle se retrouva planant dans les nuages au-dessus des montagnes bleues. De sa vue perçante, la souris aperçut un bison qui galopait dans des hautes herbes et un loup qui zigzaguait entre les roches de la montagne. Et plus elle montait, plus le monde au-dessous d'elle mariait le lac à la montagne à la plaine aux forêts lointaines, la rivière comme un fil chantant les unissait les uns aux autres. De chauds courants ascendants la berçaient. Elle était devenue aigle.